The United States has made clear that freeing the hostages is our priority, along with ensuring Hamas disarms and no longer rules Gaza. Amerîka daxwaza teslîmbûna bilez a Hamasê û berdana rehîneyan dike. Hişyariya fermî di civîna Netewên Yekbûyî de. Di berdewamiya zextên navneteweyî yên li ser koma terorîst a Hamasê de, Nûnera Amerîkayê di civîna Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî de daxwaza teslîmkirina bê şert û merc a Hamasê, berdana hemû rehîneyan û bidawîanîna şer kir. The United States has made clear that freeing the hostages is our priority, along with ensuring Hamas disarms and no longer rules Gaza. President Trump, Special Envoy Witkoff, and Secretary Rubio continue to work tirelessly to end the war, release the hostages, including Itay Chen and Omer Neutra, the two Americans still held by Hamas, and bring peace to Gaza and give it a future free of Hamas. Colleagues, no one wants to see Palestinians, civilians in Gaza go hungry and thirsty. The United States supports getting assistance to civilians in Gaza and has been actively working to support the secure delivery of humanitarian aid to civilians in Gaza. As President Trump has said, the United States is going to be even more involved in these efforts.